Der hat Schutzwesten, oder? Den trefft ma gar net richtig. I do not want to die! So, du net so unschuldig. Du bist aa einer von der Truppen. So, un den werre ma mol. Ah ja, da herunten erledigen. Talk fast, or I'll get impatient. So, vielleicht spuckt er was aus. This will not make me talk. The Gnucci's are in decline. The eternal sun rises. Shit! Never got his name. I'll just call him Chuck. Des war der letzte Tanz. Why does this shit always happen to me? Stay here. Also, da hammer jetzt alle erledigt. Könne ma denn jetzt da hinten durch? Gut, des könne ma. Un mir sollten uns jetzt mol e andere Waffen suchen. Weil die scheiße is. Die Schrotflinten. Un da geht's schon wieder voll ab. Hammer denn irgendwo Deckung? So, jetzt hammer da mitten drin. Oh, da sin noch lustige Sachen unten. Vielleicht sollt ma mol da oben schauen. Wo geht's da hin? Ready to surrender? The Punisher, get him! So. Da hinten lauft einer. Da wollt einer laufen. Oh, da schießen schon wieder. Wo kommen ma denn da oben? You die now, Punisher! Give up, Punisher! So, halt die Schnauze, weg. Is that the best you can do? So, den nehmen ma mol mit. Denn da draußen hammer noch was gesehen. Un des wollen ma ja mol ausprobieren. Ach, da is noch einer. Dann bist du überflüssig. Was hammer denn da hinten? Probieren ma mol des lustige Ding da aus. Where can I find more weapons? You waste your time. So, jetzt müssen ma des da irgendwie. I have nothing for you. Loading dock, open trailer, secret door. Bye bye. Almost enough to turn someone vegetarian. Wo kommt der aus? Ach, da kommt der aus. Gut, jemand Hunger auf Bratwurst? Gut, wahrscheinlich müssen ma jetzt emol da hinten irgendwie aussehen. Da is nix. Da is zu. He's over there! Hurry up and kill him! Ja, hopsen wieder. Ach so. Open fire, everyone! Help me! I need cover fire! Just remember who saved you! So, den nemmen ma mal mit, den Herrn, denn da hinten hammer noch was Lustiges für den. Is noch einer da? He's going to kill us all! Was? Sehn du ich koan mehr. Was hammer da? Why is the Eternal Sun here? I will die before I tell! So, jetzt is das a bissel lästig da. Also man muss da immer die Maus mitbewegen. I only follow orders. No. Das haut nicht ganz so hin, aber wir brauchen eigentlich eh keine Energie. Taking over drug processing operation. All I know. Jetzt weg damit. Sanitized for your protection. Ach so, den hammer verpackt, den Herrn. Jetzt könne mer verschicke. Da geht's nigg aussi. Hammer denn sonst noch a Tier? Now! Oh, das sind einige. So, dann wollen wir mal aufräumen. This isn't my day. Do you think you can hide from the future? Give up, Punisher! Shit! It's you! Kuso! I think I'm gonna puke. So, sonst noch jemand Probleme? Keiner mehr. Gut. Dann könne mer da hinten, was gibt's da? Na, hallo. Das schaut doch mal gut aus. Nehmen wir mal die Ingram. Und dann nehmen wir mal die da. Steht denn irgendein Bossfight da oder sowas? Weil meist kriegt man immer so viel Muni, wenn wir irgendwie was vor uns haben. What if he finds the lab? He ain't gonna live long enough to find it. Ach, da is zu. Fuck you up! Show him what Lucci is made of. Au, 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 au. Da kriegen wir einige ab. Not him. Shut up and start shooting. I'll kill you. Jetzt lad er mich noch. Können wir eigentlich nimmer, nix. Haben wir denn da hinten? Da nix. Da haben wir schon aufgeräumt. I hear you breathing. Hold still, damn it! Come on out here, nice and slow. Sitzt jemand am Klo? Keiner. Come on out here, nice and slow. Asshole! Someone kill that asshole! Who's there? The Punisher's over here! Genau, der Punisher is da. You fucking prick! Back! So. Jetzt müssen mer mal da härter zupacke. Kann er rin. Un da herum is aa keiner. I hear you breathing. Stand still. This might be it. Shit, why us? Ach, da is das Drogenlabor. Das suchen mer nämlich. You can't aim with this shit! Ach, da sind noch mehrere drin. Time to shut down, boys. Genau, Boys. Ach so, wir haben's schon gefunden und haben das beendet. Sehr gut. Und wir haben eine Bronzemedaille gekriegt.